Feganiaid Caerdydd. Fi sy'n Mari, a fi'n dod atoch chi heddi gyda cwbl o fy mhrofiadau o bwyta yn y brifddinas. So, os i chi fel fi yn hoffi bwyta'n iach, neu os chi'n just yn ffansio cheeky little treat day, chi wedi dod i'r lle iawn. So, dyma ni yn y New York Deli yn aros am vegan grinders ni. Fe'n siŵr beth sy'n mynd i ddod ond gawn ni weld. Mae'r grinder wedi dod. Oh my sweet baby Jesus. Sa'n siŵr fel fi'n mynd i bita hwn. A mi'n teimlo bach yn anghyfforddus gyda dangos fi'n bita. Mae'n ar fideo. So, nath hwn costi fi tua 5 pint, ond sa'n meddwl byddai'n bita am ddawnos. So, fi newydd benni y vegan grinder. Literally, byddai fi, rhoi belt fi lawr cwbl o notches. Okay, so next stop yw Corn y Coffi. Maen nhw'n gwneud coffi really ffein, a hefyd maen nhw cwbl o pethau iachus fel vegan energy balls ac yn y blaen. So ma hwn literally mor ffein. I'r 4 pint, so bach yn llai am beth chi'n cael am arian chi os chi'n siarad am New York Deli, ond mae mor ffein. Gyda'n cael llysiau, hummus, mae'r bara yn lleol, wedi cael ei wneud gyda petagrw, mae wedi cael ei greu in-house hefyd, so really ffein. Mae'r Key Street Kitchen yn paratoi lot fawr o fwydydd fresh, really iach, pethau sy'n really dda i chi. Maen nhw yn actually paratoi bwydydd sy'n siwtio bawb. Mae da nhw yn pethau sy'n gluten-free, mae pob un o'r salad yn vegan, mae da nhw cig hefyd, so mae literally popeth. So, ges i salad box bach gyda quinoa, peas, literally amazing. Oedd yn really lush. So, diolch yn fawr am gwylio vlog fi amdano bwyta yn y brifddinas. Fi'n gobeithio bod wedi bod bach o ysbrydoliaeth i chi. Am tro nesaf chi'n mynd i bach yn hungry neu'n hungry. Bydd chi just moyn mynd a cael clec fach da'ch ffrind. Diolch rhywbeth newydd. So, please gosgwch o botwm like a rhanwch gyda'ch ffrindiau. Diolch.